Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito. Namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita.
sampai pabilo adik mantui diri sampai pabilo cinta disimpan di dalam hati sampai pabilo cinta disimpan di dalam hati. Katakan marah nan sabananyo kadiri denan. Katakan marah kuliah nak sanang rasa di dalam hati. Katakan marah kuliah nak sanang rasa di dalam hati. Usahlah adik pemain api di hari
pulang puluh tahun di pikiran orang ngaringu sarwan ka kampung nyatanya tabanan kami dangakan tonggak tua kinilah taban lagi hilang sampai kami
semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia